teman-teman, di video kali ini kita membahas tentang membuat parit di sebelah tanggul. Jadi teman-teman yang sudah lihat video ini jangan lupa like, komen, dan subscribe. Jadi teman-teman, fungsi dari membuat parit di sebelah tanggul ini atau di sisi tanggul ini untuk melancarkan air yang tergenang waktu turunnya hujan atau air pasang, timbunan yang sudah dikerjakan tidak tergenang air ya guys. Masalahnya di sini lokasinya pasang surut, jadi harus membuat saluran air yang membuat air ini bisa terbagi